Tag kis no ces peb tos niam tij los xij. Peb txog chaw rau koj, yuav muab kab dej tuav muag rau koj na. Thaum ub ces peb ua rau yav tsaus ntuj tab sis tam sim no ces peb ua nruab hnub thiab xwb os. Hnub no koj mus tau 113 hnub es yuav tos tos koj yuav rov qab los daws koj lub kauj vab kauj xi os, yuav tua peb txog chaw rau koj, yuav coj koj los mus saib vaj saib tsev na. Hais tias koj no los ces yuav los daws hleb rag hleb raws, daws kua muag iab kua muag daws, daws suab qeej suab nruas suab quas suab nyab. Lub no yog niam tij thiab tij laug nkawd lub tsev na. Koj los ntuj txias teb tsaus los haus nroj haus los nram qab nroog nyab vaj. Ib txog tas ob txog los koj cawv na, yuav tos koj rov qab los daws koj lub kauj vab kauj xi os. Koj yuav los noj ces noj daws kauj vab haus daws kauj xi, noj daws suab qeej haus daws suab nruas, noj daws suab quas haus daws suab nyab, daws hleb rag hleb daws kua muag iab kua muag daws kom qia tes sib khwb tawm sib yiag na. Ob txog tas peb txog los yog koj cawv os nyab Vaj Ntxawg, los hais tias koj yuav los noj ces los noj daws suab qeej haus daws suab nruas, los suab daj quas haus daws suab daj nyab, noj daws hleb rag haus daws hleb raws, daws kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib khwb tawm sib yiag na. Tua peb txog cawv rau koj tas lawm yuav muab dej rau koj ntxuav muag, yuav rau koj hnov qhov tshaib rau koj na nyab Vaj os. Rau dej ntxuav muag rau koj tas lawm yuav ntaus peb txog cawv rau koj, yuav muab koj hnov qhov tshaib rau koj na nyab Vaj os. Koj noj ces noj daws kaum vab, noj daws kaum xis, noj daws suab qeej suab nruas, daws suab quaj suab nyab, daws hleb rag hleb raws, kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib khwb tawm sib yiag no na. Ib txog tas ob txog los yog koj cawv, koj noj ces yuav noj daws hleb rag hleb raws, noj daws kua muag iab kua muag daws, noj daws suab qeej suab nruas suab quaj suab nyab, es kom koj tes sib khwb tawm sib yiag. Ob txog tas peb txog los yog koj cawv, luag hais tias koj yuav los noj ces koj yuav los noj daws suab qeej suab nruas, daws suab quaj suab nyab, daws hleb rag hleb raws, los daws kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib khwb tawm sib yiag na. Tam sim no ces yog 9 moos tawm, lub hnub tab tawm tuaj txog qhov no. Ces ua li pas tas kuv hais, thaum ub ces cov laus xi no ces yog lawv xi rau yav tsaus ntuj, tab tam sim no peb yeej tsis muaj caij nyoog li ces peb tos los xi nruab hnub li no lawm na. Xi nruab hnub pom kev nrig thiaj li tsis tsaus ntuj. Nyab Vam Ntxawg os, hnub no peb tos koj los daws koj lub kauj vab kauj xi, yuav rau koj hnov qhov tshaib rau koj na mog. Koj noj ces noj daws kauj vab, daws haus kauj le, noj daws kauj vab haus daws kauj xi, noj daws suab qeej haus daws suab nruas, los noj daws suab quaj haus daws suab nyab, daws luag hleb rag hleb raws, daws koj kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib li khwb tawm sib li yiag no. Rau koj hnov qhov tshaib rau koj tag lawm, tuaj peb txog cawv rau koj, yuav tos koj mus saib vaj saib tsev, yuav mus pauj dab pauj qhua nyab Vam os. Koj los noj ces los noj daws kauj vab haus daws kauj xi, los noj daws suab qeej haus daws suab nruas, los noj daws suab quaj haus daws suab nyab, daws hleb rag hleb raws, kua muag iab kua muag daws, kom koj tes sib li khwb tawm sib li yiag. Koj los ntuj txias teb tsaug los qaug tsoj qaug tsum los nco qab ntsoov os. Ib txog tas ob txog los yog koj cawv, luag hais tias koj los noj ces koj yuav los noj daws suab qeej suab nruas, los noj daws suab quaj suab nyab, daws hleb rag hleb raws, daws me kua muag iab kua muag daws, kom koj tes sib li khwb es tawm sib li yiag no na. Peb txog los yog koj cawv yuav coj koj mus saib vaj saib tsev mus daws pauj dab pauj qhuav, koj los noj ces noj daws kauj vab daws haus kauj xis, noj daws suab qeeg haus daws suab nruas, noj daws sawv duab suab quaj haus daws suab nyiab, daws hleb rag hleb raws, daws kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib khwb tawm sib yiag. Koj los ntuj txias teb tsaus los qaug tsoj qaug tsum los nco qab ntsoov. Muab qhov dej hliv pov tseg ces muab sib tshooj kiag xwb mas. Yuav nqa pais hauv tsev na, coj mus saib tsev hauv tsev. Nyab Vam Ntxawg os, hnub no koj mus puv ib tsug 13 hnub lawm, yuav tos koj los daws koj lub me kauj vab kauj xis, yuav tua peb txoj cawv rau koj, yuav muab koj qaib coj koj los noj ces koj yuav los noj daws kauj vab haus daws kauj xis, los noj daws suab qeeg haus daws suab nruas, los noj daws suab quaj haus daws suab nyiab, daws hleb rag hleb raws, daws kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib li khwb tawm sib li yiag no na. Ib txog tas ob txog los yog koj cawv os nyab Vam Ntxawg, luag hais tias koj los daws kauj vab kauj xis, koj yuav los noj ces noj daws hleb rag haus daws hleb raws, noj daws kua muag iab haus daws kua muag daws, daws suab qeeg suab nruas, daws suab quaj suab nyiab, daws hleb rag hleb raws kom koj tes sib li khwb es tawm sib li yiag no. Ob txog tas peb txog los yog koj cawv, yuav los tua peb txoj cawv rau koj es yuav muab koj qaib cob rau koj es koj yuav los noj ces los noj daws suab qeeg haus daws suab nruas, noj daws suab quaj haus daws suab nyiab, daws koj kauj vab kauj xis, daws hleb rag hleb raws, kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib khwb tawm sib yiag. Muab thau los. Tub txiaj los muab thau, muab tuav. Muab thau los. Tus nyob ntev ntev ko no mas mam tsis muaj muaj quav na. It's been there in 3 days, so gonna be a lot of Nyab Vam, tua peb txoj cawv rau koj tas lawm es yuav muab koj qaib cob rau koj es koj los tuav koj siab tsiaj siab qaib os. Es yuav los muab tus qaib rau koj, yuav los daws koj lub kauj vab kauj xis, koj los noj ces los noj daws kauj vab haus daws kauj xis, los noj daws suab qeeg haus daws suab nruas, suab quaj suab nyiab, suab hleb rag hleb raws, kua muag iab kua muag daws es koj los tuav koj siab qaib na. Koj los ntuj txias teb tsaus los es qaug tsoj qaug tsum los nco qab ntsoov os nyab Vam Ntxawg. Tus qaib siav los, coj tus qaib no coj los ntawg rau tij na. Ob txog tas peb txog yog koj cawv os nyab Vam Ntxawg os, koj yuav los noj ces los noj daws koj lub kauj vab haus daws kauj xis, los noj daws suab qoob suab qeeg haus daws suab nruas, noj daws suab quaj haus daws suab nyiab, daws hleb rag hleb raws, los daws kua muag iab kua muag daws es kom koj tes sib li khwb es tes sib li yiag no na. Tua peb txoj cawv rau koj tas lawm ces yuav muab koj siab qaib rau koj noj, koj yuav los txais es koj li taub os, koj noj ces yuav los noj daws koj lub kauj vab haus daws kauj xis, noj daws suab qeeg haus daws suab nruas, noj daws suab quaj haus daws suab nyiab, daws hleb rag hleb raws, kua muag iab kua muag daws, kom koj tes sib khwb tawm sib yiag. Nyab Vam, tos koj los daws kauj vab kauj xis, yuav muab qaib rau koj daws kauj vab kauj xis, koj yuav los noj ces los noj daws kauj vab haus daws kauj xis, noj daws suab qeeg haus daws suab nruas, noj daws suab quaj haus daws suab nyiab, daws hleb rag hleb raws, kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib li khwb es tawm sib li yiag no na. Wb tsis down payment nyiaj ntau na, ces lawv muab ib qho charge qhov niag PMI ntxiv rau wb ces. Tag ces lawv koj tag ces cia nws nyob nws ib pliag xwb lawm viag. Ib pliag no ces tshuaj cawv ces xa rov qab xwb. Ces cov, kuv mas kuv yeej tsis paub thiab na, tiam sis kuv hu pais nrog kuv tij laug tim Nplog teb ces hais txog qhov xi no no ces peb cov lus thiaj hais ib yam li tso plig, tab sis mas peb tsis tau hais txog qhov nws plhis mus ua kab npau kab xis pais no, rau qhov hais tias muab hais tias qhov xi no ces raws li qhov kuv nkag siab ces thaum yus tuag ces muaj kev neej kev tsav tuaj quaj quaj nyias nyias ces yus los ntawd muab tej ntawd daws kom tag es kom txhob vij vij rau nws, kom nws nyob kaj siab lug xwb. Qhov no raws li qhov kuv nkag siab na, ces hais peb tuaj rau teb chaws no no ces peb kuv tsis paub, tab sis kuv mas kuv mus nug kuv tij laug ces kuv tij laug tsuas hais li xwb. Ces cov lus ces nws tsuas yog los li ntawd xwb, yeej tsis tau hais tias nws yuav plhis mus ua kab npau kab xis dab tsi li. Thaum tso plig koj thiaj hais cov lus ntawd. Ces thaum es koj ntaus tus kuam es tus kuam nws tsis laib li no na no ces lawv tsis muaj, lawv tsis lo lus tso plig no mas lawv hais tias poj kab yawm kev mus li no los yog thaum tuag lawv hais li, tab sis thaum koj xi no lawv hais tias koj los ntuj txiag teb tsaus los qaug tsog qaug tsu los kom txhob, kom nco qab ntsoov no ib yam li nws pais zoo li yus tsis muaj tshaib plab rov qab los, tsis muaj zog los qaug npias no ces nco no xwb no. Qhov yog thaum peb tso plig no ces lawv muaj lo lus txawv lawm ces tsis hais ib yam xwb no ces qhov no ces tej zaum ib co neeg ntawd kuj ua lawv ib yam, tiam sis mas nyob ntawm peb ces kuv tij laug nws qhia kuv li ntawd ces kuv tsuas ua li ntawd xwb. Los muab tham no tej thaum yog hais tias peb tej neeg kev no ces peb yeej ua zus, tiam sis nyob nyob peb ho xav hais tias peb tuaj teb chaws no yam twg zoo pauv los peb yuav tau muab pauv tej yam. Es yuav tuav peb txog cawv rau koj, yuav xa koj rov qab mus vaj mus tsev na. Es koj yuav los noj ces los noj daws lub me kauj vab, daws haus daws kauj xi, noj daws suab qeej haus daws suab nruas, noj daws suab quaj haus daws suab nyiab, daws hleb raj hleb raws kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib kwb taw sib yiag no. Koj los ntuj txiag teb tsaus los qaug tsog qaug tsu los nco qab ntsoov os. Koj los ntuj txiag teb tsaus los qaug tsog qaug tsu los nco qab ntsoov. Ib txog tas ob txog los yog koj li os, koj yuav los saib vaj saib tsev tas yuav xa koj rov qab mus vaj mus tsev os. Koj yuav los noj ces los noj daws kauj vab haus daws kauj xi, noj daws suab qeej haus daws suab nruas, los noj daws suab quaj haus daws suab nyiab, daws hleb raj hleb raws los daws kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib khwb taw sib yiag na. Koj los ntuj txiag teb tsaus los qaug tsog qaug tsu los nco qab ntsoov os. Ob txog tas peb txog los yog koj cawv os, koj yuav los noj ces koj los noj daws kauj vab haus daws kauj xi, los noj daws suab qeej haus daws suab nruas, los noj daws suab quaj haus daws suab nyiab, daws hleb raj hleb raws kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib khwb taw sib yiag no na. Li no xwb ces peb nqa pais zoov xwb thiaj pais zoov ces pais xav lais xwb. No tas no ces muab niam tij coj pais. Mus lawm ces yuav tsis los lawm, txog ntev ntev npaj tau ces peb mam tso plig lawm xwb, tsis muaj dab tsi lawm na. Do you need to bring this or no? No, koj nyob koj no xwb. Nyab Vam Ntxawg, peb tos koj los daws koj lub kauj vab kauj xis tas, koj los saib vaj saib tsev tas lawm, muab qaib daws kauj vab kauj xis rau koj noj tag lawm, yuav xa koj rov qab mus vaj mus tsev os. Koj los noj ces los noj daws kauj vab haus daws kauj xis, los noj daws suab qeej haus daws suab nruas, tua peb txog cawv rau koj ces yuav xa koj mus koj vaj koj tsev nawb mog. Ib txog tas ob txog los yog koj cawv os, koj los noj ces noj daws lub me kauj vab haus daws kauj xis, noj daws suab qeej haus daws suab nruas, noj daws suab quaj haus daws suab nyiav, daws hleb raj hleb raws, daws kua muag iab kua muag daws kom koj tes sib khwb taw sib yiag. Rov qab muab peb txog cawv rau tas ces yuav muab lub kauj vab no nrov ces muab niam tij xa rov qab mus tsev na. Thaum nyob ces nyob nyob ntawd thaum tuag lawm ces tsis tshuav dab tsi lawm. Muaj kab li kev cai ces cov txawj xi ces nws tseem xi li no, cov tsis xi ces tos lub kauj vab los tso plig lawm xwb. Tas li no xwb tiag, tas li no xwb ces seb nej puas muab es nqa qab pov tod los seb. Muab tso ntawd mas ib pliag kuv mam rov qab nqa tso ntxa, mam xa rov qab nrad. Koj hli peb tsawg tas. Ces qhov peb coj niam tij los saib vaj saib tsev los xi ces los xaus li no na. Tso nej cov txheeb ze sawv daws pom thiab sawv daws saib. Peb sib ntsib dua.